Musica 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 BALLA! endpoint Oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh! D徒lk… Bravo! Bravo. C'è, c'è, c'è! S'è qua! blem! Ber ansia! Oh Baptось Bên Neptun lega! liga tôi đã giões rapport�ofια e 10 insieme Vieni Ale! Vieni! Vieni Ale! Vieni Ale! Vai Ale! Vai! Puttalo! Bravo! Guarda! Guarda il pattino! Dai il pattino! Ma il fan si incassava tutte le volte Ci sono stati iniziati a stare qua Tu gioca adesso! Nooo! Lasciala lì! Dio può girare un po' Vieni Ale! Vieni Ale! Vieni Ale! Questo è il 5 mamma mia! Bravo! Buono! Dai! Dai! La tribuna ha fatto i più innocenti Eeeh! La tribuna ha fatto i più innocenti Per le ass隅 con i più innocenti Sui ottenzione! Pugno! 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 Arbitri sbagliati Pugno! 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 Ehhhh! Pugno! Pugno! bravo Baro te lo puoi portare a casa? bravo vabbè fate un po' la frente te è anche il 3 bella vai via vai via bene Roccia bravo grande mano cosa fa? 10 bravo ha fatto due intermetti oggi va solo va solo dai dai va solo va solo va solo Ale va solo va solo se non la dava tirare faceva gole bravo Ale bravo Ale bravo Ale grazie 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 ci sare si wow SIE! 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 Dai il due adesso a bai appiccino, dai! Non d'altate che ci si, dai! Ne pucchi in piedi! SIE! no, noi ne vedete che ci si... DAI DAI DAI! DAI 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 No dai, così... SIE! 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 SIE!